Dóro. Dóro. Dóro, moli sáb, dóro. Hotá hoó na. Hotá hoó lagi, tui loi loi na. No mar, no mar, ítara no mar. Ikko, ikko, ikko. Ó bazi, musolmanor Arkanor musolmanor halot ore soó, ó bazi, musolmanor halot ore soó. Aijja 2017, 10 mac, 10 tarík ora, aijja mongolbaror hóbor. Eçé yiántu Nakkondiya, Goddondiya hoóde sori, yíanor mazé Allah dile añára aiccí de aijja 10-11 din ói giyé goi. Yiántu but ar no aiyé de yíanolla bóli añára Nakkondiya develop nili. Tarfore zettó Nakkondiya sori de thaimor mazé Lunting ot de militeri foóñsi ore hálor mazé ki diye, lamai diye, soó bazi, hoddúr musolman maiyafuain morotfuain. Dóro, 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 dóro. Hoitá, hoitá, hoitá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, añárar hálot eneka óiye, ó báiyain. Gozzondiya sorottún, Gozzondiya sorottún de asé, añára Bangla zai no farir, añárálla bus saman no aiyér ar. Baade Nakkondiya thúra magilam de intún, añáráre hókumote de asé, abbar kedai ere bukul loi aiccí de, añárar maa boin ókkolor hálot soó, bazi ókkol. E zuaijja doriyar mazé bukul na surat diye de, hoillar bazi ókkol, añárar maa boin ókkolore hondilla mojbur gorí félaiye soó, meherbani gorí ere. Bon gorí féla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.